Tolong mantapkan musiknya. Goyang sih, biar semangat. Selamat datang rombongan dari Situjuah, ya, Pak Wen, ya, kawan-kawan. Pak Hormat, Putra Tujuah. Bakandak tagali-gali dek papaya nan mamintaknyo. Dapek nan kandak ati aku jantuang gadek lakinyo. Di manonyo kini dah, tolong jalehkan gali-gali nini dah, jangan dikitiak jiwo, lah mambana denai dah, lah sabaleh jo kapalo. Ya, Bang Hormat, Pak Wen, anak tupai. Ya, setuju. Selamat datang. Sari, beko kito sambuang carito nan tatagun. Izin kami sabanta dijapuik ka kawanan lain, sudah tu kami baliak kamari baliak. Terima kasih dulu, Damus jo rombongan. Dan kami tunggu baliak Damus jo kawan-kawan di tampek nan samo. Lai datang dari Situjuah, panjang-panjang lai ado, bara bana paguruan bintang kata, tiap malam harus ado. Nek liasan abu. Dipapanjang dari Bang Orpan, Pak Wen, anak tupai, rombongan dari Situjuah, dari Payakumbuah, mangucapkan salamaik bagurau, salam suntuak kapado dunsanak-dunsanak kito, kawan sapagurauan nan datang di Sawah Dipo pado malam. Dan selamat memasuki Hari Raya Idul Fitri, ya. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir jo batin. Dari Situjuah, tolong ya. Balaki gurau salah, sekan dapat payah yang dibari juo. Apo ka sarekan dapat katiok di panjang mati juo. Ko dari Putra Sikumbang, Bang Hendra Kayo, satu mau. Dicaliak-caliak barampek anak dendang. Ka bisuak urang ka rayo, cuman si Reza nan panuah kacionyo, raguan mano puang. Pasan Bang Hen. Bagirau parintang risuah dek Bang Hen danga malam ko. Makacio tak kapan badanai manampung lah tiok sajo. Di malanyo kini dah, tolong awak nakan gali-gali demi dah, jan demi gunti ayu. Oi, mambana den Dari Bang Rizky, dek sia ni ndak, ka sia tu pantun ike, ndak namuah jinak dek ike tu sia. Ulang baliak. Bia den nai. Bang Is, Datuak dulu, samo ka dalam gitu. Bari-bari nan bakata, den nai nan namuah di nan padang mangke manuruik sajo. Sansai, sansai, den Datuak, dan diau Dari Situjuah Kapasan Pak Wet, Bang Orpan jo Anak Tupai. Nan paliang manih, naiak baliak. Urang Simpang Rumbia, Wet. Paliang manih. Ya, baik, Bang. Tuan dulu samo ka dalam, Pak Duduak, Pak Guru Minang. Tiga saudara. Sabanta dulu, sabalun nan paliang manih ko kateh. Nyo ndak tantu jo urang Padang Magek, kami ndak tahu urang parak jua nyo. Ya, Datuak Andu, di dalam ko lah dulu. Ya, dari Dais, Datuak Andu, rombongan Pagaruyuang Minang nan baru tibo mangucapkan salamaik bagurau. Salam pulo kapado paguruan nan datang pado malam ko. Bakicuah jo kami, ya. Dason jo Daap mangambang lapiak siko tadi, ya, bakicuah jo Dais. Ulang baliak ke. Sasudah tu baru kateh nan paliang manih. Baa pulo dak, kito barangkek dari Minang tu lah sapakat lapiak kito ciek sorang, ambo di sawah tubo, Dais ka mangambang lapiak pulo sampai boto. Abah carito dak tibo pulo Dais ko nyo. Kalau itu kebetulan basuo di pagurauan sajo tu nyo. Ya, sabananyo paliang manih urang nike. Bang Ed, Balam Bakutua. Dari Bukik Gombak. Ko kami dari Padang Panjang, ko mangucapkan salamat datang, ko istimewa nampaknyo. Untuak mamak rumah dahen Bang Ed Balam Bakutua. Selamat datang. Manyo tukang kopi, Pit, Dani, lah batanyo kan minum amak-amak tamu-tamu kito lah. Lai datang dari situ, dari Minang lai tibo. Lah dicubo baiman tagak, iyo mamang harus sajuo. Di ma lah, di ma, yo dah, bala bana, gali-gali dapat, gali-gali tibo, gali-gali dah udah, gali-gali yang Ulang baliak nan paliang manih, tapi manompang pulo Balam Bakutua, Bang. Ya, salamaik bagurau, salam suntuak, salam kapado pagurau-pagurau kito nan hadir pado malam. Oh, Dais. Dari Datuak Andu, kalau Daap tantu iyo mangambangkan lapiaknyo, ayangnyo siko Reza ado siko, yo. Ayang Daap. Dek dasun tangah malam, ko lah bareh tangah ganti baganti. Lah tautang denai dek namo doso dapek main tak jadi. Di ma lah nyo kini dah, di ma, di ma nyo gali-gali. di Situjuah lah abih bana piso samanjak babini ka Kamang, Pak Wet. Dari Balam Bakucuah, Dason. Hanyo sarupo itu pulo, yo. Kalau punyo pamainan rancak ko ibaraik paburuan tu kancang, yo. Rang dapua rancak ka muko, tanyo minum lah mamak kito. Jauah-jauah tamu ka siko, jan sampai kariang karangkuangannyo. Ai, di ma lah nyo kini dah, tolong jalehkan. Ai, gali-gali den tiak, jan lah rintang di dapua, mancogok-cogok latiak, untuang dapek balanjo rayo. Ya, baganti-ganti sorang di balakang, tolong ka urang dapua. Apa, ko pasan dari Situjuah? Urang bakutu. Pak Wali lah batanam, lah batabek bagai di situ, yo dak kalua. Lah bakabekan, astagfirullah. Nan paliang manih kato baliak. Tolong ya, Dina, Ipit, sorang di balakang, sorang tolong tanyokan tu tamu-tamu kito di lua. Alun dapek minum. Badek naiak gulo rita malam ko. Ya, supaya iyo pentas tak dulu ya. Ambiak sorang-sorang. Baa caritonyo dahen. Sajak dulu lah Baet katokan, pikia-pikia kalau ka magenset. Kini tu hadiah dibawa basamo kinang. Daap, daap. Maaf pulo daap, tapi ayang jo di siko lah model tu mamakiak Reza di pentas mangatokan auih lah mamintaan aia. Op. Kalau tipak di diri dahen ko indak bana hadiah utama, hadiah panuah, harapan duo pun jadi juo. Oh, itu dia lain-lain.